Amigos de YouTube, los invitamos a disfrutar de la lluvia en Acapulco desde la casa de Juan Enrique Gaspar. Ya saben que en YouTube Gaspar Cam es el nombre que deben buscar para poderme encontrar. Esa es la vista desde su casa. Bueno, solamente quería saludarlos y mostrarles cómo se pone cuando está lloviendo y ahí viene el agua. Les mando saludos, amigos. Hola.